بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла вайн рузба, Дала Шен дуьхьа дойла. Вай дӀадаханчу хьехамехь дийцира, долийра вай дийца, къонахалла аьлла. Къонахой муьлш бу, церан сифаташ охьадуьйцур ду, элира вай. Вай элира, дӀадаханчу хьехамехь, ар-руджула, и къонахалла бохург, قوة نفسية إيمانية аьлла. Иза дегӀан хьал ду иза, ийманца чӀагӀделла хила долуш долу. Цуьнгахь долуш долчу иймано йина хила йолуш йолу чӀагӀалла ю и къонахалла. Иштта боху бу иза и къонахалла, ша шегахь и къонахалла йолуш хила волуш волу стаг а вуьгуш, безачу балхашка, сийлахьчу балхашка. وتبعده عن سفاسفها, цо и гена а воккхуш а, сийсаз хила болуш болу белхашка. Осал хила болуш болу белхаш гена а воккхуш а. وتعرفنا على أنه بالرجال تعلى كلمة الشهادة. Цигахь вай элира, ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшалла, АллахӀ цхьаъ варе тоьшалла, иза ойбуш берш къонахой хилар. И дош даржош берш кху лаьтта букъа тӀехь къонахой хилар. ХӀара ислам, хӀара беркате хила долуш долу, хӀара хаза хила долуш долу дин даржийнарш къонахой хилар. Оцу къонахошца хӀара дин даьржина хилар. Тахана вай хьахадо тӀаккха оцу къонахойшкахь хила дезаш хила долуш долу сифаташ, гуцош, гӀиллакхаш. Вешан хӀораммо а, вай догӀмашна хӀоро а гӀиллакх хьаха а массоза до, билгало массоза юьйцу, хӀораммо а уггар хьалха дуьйцуш хила волуш волу суна тӀе дӀавахьа, вай догӀмашкахь хьесап деш, вайгахь доцург нисдеш, вайгахь дерг кхин тӀе чӀагӀдеш, иншааллахӀ, сийлахь волчу АллахӀ Дала бийцина хила болуш болу къонахойх тардала хьовсур ду вай. АллахӀ Дала Ша реза волчу къонахойх дойла вай. Уггаре а хьалха къонахчуьнгахь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакх, и къонах хиларе билгалонаш уггар хьалха йолу билгало, иза ду хьуна аш-шажаӀату, и стаг, зудчуьнгахь хуьлу къонахалла элира-кх вай, стаг аларх. Иза майра хилар, цуьнгахь майралла хилар, кӀилло воцуш и хилар, кхоьруш воцуш и хилар. والثبات على الحق, бакъонна тӀехь соцуш и хилар. Тахана цхьаъ дуьйцу, тахана цхьаьнца ву, кхана кхиниг дуьйцу, кхечуьнца ву, иза дац мегаш. Бакъонна тӀехь сецна хила везаш ву къонах. والصبر, собаре хила веза иза. وقوة التحمل, тӀаккха шена тӀедиллина хила долуш долу белхаш, шарӀо шена тӀедехкина хила долуш долу белхаш, уьш дӀакхехьа, чӀогӀа дӀакъоьхьуш хила веза иза. مع الشعور بالمسؤولية تجاه الدين. Цунна хаарций цхьаьна, хӀо дин хьалха шена тӀехь доккха жоьпалла дуй хууш хиларций цхьаьна. ХӀо дин хьалха, хӀо исламан хьалха вайн хӀорангахь доккха жоьпалла ду. И хууш хила везаш ву къонах. Цул тӀаьхьа والنفس, шен дегӀан хьалха шена тӀехь жоьпалла хилар. И дегӀ, и могушалла, АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу дегӀан меженаш, бӀаьрса, хазар, мотт, иза шена хӀунда белла бу хууш, цуьнан хьакъ кхочуш дан гӀерташ, и шен дегӀан меженашца хьарам хӀума ца дан гӀерташ, цул тӀаьхьа шен дегӀан хьакъ дӀадала гӀерташ. Цул тӀаьхьа والوطن, ша Ӏаш хила волуш волу шен махках а, шен махкахь болуш болу шен къоман хьалха а ша жоьпаллехь вуй хууш хила везаш ву къонах. وأن يكون هدفه إنقاذ البشرية من الكفر إلى الإيمان. Оцу къонахчун коьрта Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, адам керстаналлера кӀелхьардаккха а, уьш иймане балабар церан ийман чӀагӀдар, коьрта Ӏалашо хила еза цунна. ولنا في القصة هذا الرجل وإن كان صغيرا في سنه. Вай дуьйцур ду вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцина хилла волуш волу цхьа жима къонахчун дийцар. Жима вара иза, шераш кӀезиг дара цуьнан. Делахь къонахаллий, цуьнан къонахаллий мах хадалур боцуш, лакхара къонахалла йолуш, баккъала АллахӀ Дела цхьаъ вина волуш, АллахӀ Дела шен реза хилча къонахойшах вара иза. Жима вара иза шераш санна, бакъ ду, делахь цуьнгахь долуш долчу иймано, цуьнгахь болуш болчу кхетамо, цуьнан дезаш хила долуш долчу дино, оцуьнан мах айбира хьуна, оцуьнан царний и везий хилира хьуна, и воккху хилира хьуна. Оцу дийцарехь АллахӀ цхьаъ вина хила болчара, шайн хьела, шайн хьал нисдан гӀерташ, шайн ийман чӀагӀдан гӀерташ хила болуш болчарна баккхий хьехамаш бу, баккхий кхетамаш бу. Къонахалла бохуш хила долуш долу куц шегахь дӀанисдан лаьаш волчунна гуттар а чӀогӀа хаа дезаш дийцар ду оцу къонахчун. Иштта дийцар ду оцу къонахчун. Адам дине кхайкхар моццул сутара хила веза къонах. АллахӀ вовзийтаре, уьш балахь керстаналле эгна, уьш балахь даккхий къинош летош, хӀетте а оцу нахана хуу дина а, и нах оцу тиларчу сехьа муха богӀур бара те аьлла, оцуьнгахь а доккха масал ду вайна. Имам Муслим, Дала къинхетам бойла цунах, шен хьагулдина хила долуш, шен хьадисаш хьагулдина, бух болу хьадисаш бен чохь доцуш, шен тептар ду-кх цуьнан имам Бухари. Цо дийцина хила долуш долу хьадис ду хӀара Сухайбах ар-Руми волча. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аьлла, охьадийцина цо. Элчано дийцира аьлла. Вайн элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца вай вуьйцина волуш волу жима къонахчун дийцар ду хӀара. Со-м жима вара хӀинца а бохуш, мух-мухо лелаш хила волчунна боккха хьехам бу хьунгахь. ХӀинца суна хьалхе ду бохуш хила волуш волчунна боккха хьехам бу кхунгахь. Жима стаг ву шуна хӀара, жима кӀант ву шуна хӀара. 15-ра валаза кӀант ву шуна хӀара. Аккха хуур ду цунах дийцара, ша дуьххьара дуьйна дика ла ма-доьгӀнехь, шена тӀехь долуш долу жоьпалла а, ша муха хила веза а. كان ملك في من كان قبلكم, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана замангахь иштта цхьа паччахь вара боху. И паччахь, вай тӀаьхьа дуьйцур ду иза, воккха золим хилла иза. Адаман ницкъаш бар чӀогӀа долуш хилла иза, зуламаш деш хилла иза, вон паччахь хилла иза. وكان له ساحر, оцу паччахьан цхьа бозбанчалла лелош стаг вара хьуна. Даим шен цхьацца нахана, шен цхьацца хӀуманашна, иштта бозбанчаллаш леладойтуш, тӀаккха цхьа колдун хилла цуьнан. فلما كبر, тӀаккха и цуьнан сахьира, и колдунна сахьир ву шуна иза, сахьире ду шуна кхидӀа. И сахьир воккха хилла, воккха хиллачу шен могушалла дӀа а яьллачу хенахь, оцу паччахье цо аьлла-кх: إني قد كبرت أيها الملك. ХӀай паччахь, ма къанвелла ша, дегӀан ницкъ дӀабаьлла шен. КхидӀа хьуна гӀуллакх далур долуш вац ша хӀинца, вала герга вахана къанвелла ша. فابعث إلي غلاما أعلمه السحر, дика эс долуш волу, дика кхетам болуш хила волуш волу, дика жима кӀант ваийта шена. Ша цуьнгахь долуш, шегахь долуш долу Ӏилма, сихьран, бозбанчаллин долуш долу Ӏилма, цуьнан Ӏамор ду, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хьуна уллехь тӀаккха шен меттана и хир ву аьлла. ТӀаккха оцу паччахьо теллира, эс дика долуш, кхетам дика болуш, мелла а жима кӀант лийхира цо. Цуьнан карийра и кӀант цхьа нехан кертахь. И кӀант кара а вина, оцу ден-ненега уьш кхера а бина, и кӀант шен сахьир тӀе ваийта аьлла, иза хьавалийна, иза сахьиран тӀе вигира цо. Юха тӀаккха лаахь, ца лаахь, оцу паччахьо аьлла хилча, и кӀант тӀаккха, хӀокху паччахьо аьлларг дан дезаш ву иза. Нисделла цуьнан иза, тӀаккха оцу бозбанчалла лелош волчу стагана тӀе а лелаш, цуьнгара Ӏилма Ӏамо волавелла-кх иза тӀаккха. فكان في طريقه إذا سلك راهب. ТӀаккха и бозбанчалла лелош хила волуш волу и сахьир волчуьнга воьдуш, оцу новкъахь, оцу дӀаса а вогӀуш новкъахь, АллахӀ цхьаъ винчарах, АллахӀан Ӏибадат дечарах цхьа стаг вара боху. Шен эцу чохь Ӏибадат деш, цхьана чохь Ӏаш. Цхьана дийнахь дехьа волуш вара иза, кӀадвелла, эцу улле ма-кхаьччина кӀадвеллера иза, Далла цхьа жима когаш са даӀийтиша аьлла, эцунна улле охьахиира иза баха. وسمع كلامه. Вукхо тӀаккха АллахӀ Дела цхьаъ вар, АллахӀана Ӏибадат дар. Иштта хаза хьехам бина-кх цунна. فأعجبه, цо бинчу хьехамо чӀогӀа тамаш байтира цуьнга. Оцу хьехамах гуттар а чӀогӀа самукъадаьлла, хӀокхо деш дерг ма хаза къамел ду, хӀокхо дуьйцург ма доккха хӀума ду бохуша, оцунах чӀогӀа тамаш бинера цо. Оцуьнца гергарло тасаделира цуьнан тӀаккха. فكان إذا أتى الساحر مر بالراهب وقعد إليه. ТӀаккха хӀора дийнахь оцу сахьир волчу дӀалелавеш ма ву хӀара. Оцу новкъахь тӀаккха хӀара рахӀиб ву, оцу рахӀиб волчу ша дан хӀора дийнахь дӀаса массаза воьду, и рахӀиб волчу чу а воьду, и Далла Ӏибадат деш волчу стагана чу а воьду, и волчу саца а соций, цуьнгара денна цуьнгарий пайда оьцуш вара иза. Юха тӀаккха сахьир волчу а воьдура иза, юха цуьнгара пайда а эцара цо, иштта тӀебохбеш вара иза тӀаккха. ТӀаккха и рахӀиб волчехь цуьнга къамеле ладоьгӀуш хьевелчи, فإذا أتى الساحر ضربه, хьо тӀаьхьа хӀунда висина, хьо хье хӀунда велла бохуш, оцу сахьиро тӀаккха сарка бетташ хилла цунна, етташ хилла цо цунна. فشكا ذلك إلى الراهب. Цул тӀаьхьа тӀаккха вукхо элира баха оцу жимачу кӀанта, тӀаккха важа Далла Ӏибадат деш хилла волчу рахӀибе, иштта ша хӀокхахь хьевалар бахьана долуша, ша стенна хьело ца хаьа цунна, делахь ша хье хӀунда велла бохуша, шена етташ, иштта дегӀан Ӏазап ло цо шена аьлла. Юха оцу, тӀаккха Далла Ӏибадат деш волчо элира баха оцу рахӀибо: إذا خشيت الساحر, нагахь санна оцу сахьир хьайна цо, хьайна еттан цуьнах хьо кхераваьлчи, ахь алалахьний: حبسني أهلي, сан дас-нанас цхьацца гӀуллакх деш хьевинера хьуна со алалахьний, тӀаккха цо хьуна хӀума а дийр дац хьуна. وإذا خشيت أهلك, нагахь хьайн цӀахь болуш бу хьайн да-нана хьо кхерахь, хьо хье хӀунда велла аьлла, цара хьайна дов дан хьо кхерахь, فقل, ахь алалахьний: حبسني الساحر, бозбанчалла лелош волчу оцу паччахьан сахьиро хьевинера ша алалахьний, тӀаккха шина агӀора кӀелхьарвер ву хьо аьлла. И элира баха. Иштта тӀебохбеш цхьа хан яьхьна цо тӀаккха. Оцуьнга и олуш, шен цӀахь и олуш, иштта кӀелхьарвуьйлуш, хьавогӀуш, цхьана дийнахь тӀаккха шен оцу балхана оцу некъа араваьлла а волуш, إذ أتى على دابة عظيمة قد حبست الناس. И тӀенисвелира хьуна боху, цхьа нах дехьа ца бовлуьйтуш, нах дуккха гулбелла, дехьа ца бовлуьйтуш, цхьана акхачу хӀуманна тӀенисвелира иза баха. ТӀаккха цо элира баха тӀаккха: اليوم أعلم الساحر أفضل أم الراهب أفضل аьлла. Тахана хуур ду-кх шена, сахьиро дуьйцург дош ду, я рахӀибо дуьйцург дош ду, тахана хуур ма ду шена аьлла. Бозбанчалла лелош волу сахьиро дуьйцург дош ду, я Далла Ӏибадат деш, Дела цхьаъ вина хилла волуш волчу рахӀибо дуьйцург дош ду, тахана хуур ма ду шена. فأخذ حجرا, лаьттара тӀулг схьа а эцна, цо элира баха: اللهم إن كان الراهب أحب إليك من أمر الساحر فاقتل هذه الدابة حتى يمضي الناس. Я АллахӀ, элира баха цо. Нагахь санна, рахӀиби боху, рахӀибо дуьйцуш хила долуш долу къамел, цуьнгахь болуш болу кхетам, цуьнгахь болуш болу некъ нагахь санна, сахьиро дуьйцуш долчул а хьайн гергахь сийлахь балахь, и нийса балахь, ша хӀинца дӀатухун болуш болу, дӀаластон болуш болу тӀулг царний хӀара экха дуьйла ахь аьлла, акхум йойла ахь аьлла. ТӀаккха нах маьрша дӀасабаха аьлла цо. И аьлла, فرماها, шен карара тӀулг эцна тӀетуьйхира цо. فقتلها, эцу тӀулга царний АллахӀо и акха, хӀу елахь иза, йийр баха иза. ТӀаккха цуьнан даг чохь тӀаккха рахӀиби боху цӀена хилар гуттар а тӀечӀагӀбелла цунна. Дуьххьара дуьйна рахӀибо боху нийса кхеташ вара иза, оцуьнан бух хӀун бу аьлчи, цо рахӀиби боху, Далла Ӏибадат деш хила волуш волчун боху хьайн гергахь сийлахь балахь аьлла, цо и хьахаварца хаьа, и бакъ хеташ хилла цунна, шена хеташ дерг тӀечӀагӀдан лаьаш аьлла хилла цо. АллахӀ Дала цуьнан сихонца царна жоп делла, цуьнан эцу жима къонахчун долчу караматех цхьа карамат ду иза. АллахӀ Дала шен дукха безаш хила болуш болчу, баккъала шен цӀена хила болуш болу лайш, шен гергарчу нахана, тӀаккха цхьа луш хила долуш долу сиха жоп даларций а, иштта тамашийна луш хила болуш болу белхаш бу и караматаш. Цо тоьхна хила болуш болу жимачу тӀулго йийна-кх иза. Цул тӀаьхьа и рахӀиб волчу хьавеара иза. Цо элира баха, иштта дуьхьал и цхьа акхаро нисъелла. Ша аьлларг а нагахь санна, хьан боху, рахӀиби боху нагахь санна, хьайн гергахь сийлахь балахь, сахьири белла хилла а, ша тоьхна хилла болуш болу тӀулг царний, хӀума е ахь аьлча, ша и тӀулг дӀа а кхоьссира хьуна, иза елла охьа а юьйжира хьуна аьлла. ТӀаккха рахӀибо элира боху: «Ай бунаййа», аьлла, сан кӀант аьлла. «Анта ал-йовма афдалу минни». Тахана хьуна тӀеӀоттаделла хилла долуш долу хӀуманций хьо шелла тахана веза ву хьуна АллахӀан гергахь аьлла. АллахӀа хьуна делла хилла долуш долу жоп, хьуна гайтина хилла болуш болу боккха бохам бу хьуна иза. «Къад балагӀа мин амрика ма ара», шена гуш ду хьуна АллахӀ Дала хьан вазвар, АллахӀ Дала хьуна жоп далар гуш ду шена. «Ва иннака сатубтала», бакъду, АллахӀо хьо зуьйр ма ву хьуна, элира боху. Цхьа бала а белла, хьайн ийманехь хьо зуьйр ву хьуна. «Фа ин ибтулийта фала тадулла Ӏалаййа», нагахь санна хьо хьийзо ваьккхича, шена тӀе ма хьовсабахьара ахь, элира боху цо. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала оцу жима кӀантана баккхий белхаш белла хилла цо, даккхий караматаш делла хилла цо, цо тавеш хилла оцу замангахь та ца луш хилла йолуш йолу цамгарш, акма олуш, абрас олуш цамгарш дӀайохуш хилла цо. Иштта кхин болуш йолу цамгарш дӀайохуш хилла цо. Цо доӀа ма-диннехь, АллахӀ Дала гӀоле еш, оццул чӀогӀа Дала жоп луш стаг, кӀант хилла и кӀант тӀаккха. Юха и цуьнан бох гӀарабаьлла, тӀаккха иштта тхуна дин чохь цхьа жима кӀант ву, цо доӀа дичи, цо цхьа куьг хьаькхчи, хӀуъу цамгар дӀайолу, проказа цамгар дӀайолу, кхин цамгарш дӀайолуш. Оцу кӀентан бох гӀарабала болабелла оцу махкахь тӀаккха. Оцу паччахьий, оцу махкахь волуш волчу паччахьий агӀон тӀера, цуьнан бӀе агӀон даим охьахууш хилла волуш волу, и шеца дагаволуш хилла волуш волу цуьнан советчик хилла иза, цуьнан везир хилла иза. И хилла тӀаьхьара замангахь бӀаьрса дӀадаьлла, бӀаьрса доцуш хилла иза. Юха шен накъостеца царна и вахана и жима кӀант волчуьнга. Дуккха совгӀаташ дохьуш. Дуккха совгӀаташ дохьуш ваха а вахана, цо аьлла-кх цуьнга: «ХӀай сан кӀант, — аьлла, — хӀара ша дерриге совгӀаташ ша хьуна деана ду хьуна, нагахь санна ахь шена гӀоле яхь, ахь шена дарба а дахь, ша дерриге совгӀаташ хьуна дӀалур ду хьуна», — аьлла. Муха хета шуна, цуьнан бох моццул гӀарабаьлла тӀаккха АллахӀан гергахь? Вукхо элира боху тӀаккха: «إني لا أشفي أحدا». Ша цхьанне дарба деш ма вац. «إنما يشفي الله», дарба деш верг АллахӀ ма ву, элира боху цо. Хьовсийша цуьнан цӀена ийман. Оццул нахана юкъахь ша гӀараваьлла воллушехь, цуьнан АллахӀна хьалха хьаставелла хилар. Цо хӀоранге шена тӀевеанчуьнга шена дарба де аьлча олуш дерг хилла иза. Ша ма вац дарба деш верг. Дарба деш верг АллахӀ ма ву олий. И АллахӀ нахана вовзуьйтуш ву иза. Цуьнга элира боху цо: «فإن أنت آمنت بالله», АллахӀ ахь цхьаъ вой, элира боху цо оцу везире. «دعوت الله», АллахӀе цхьаъ хилла волуш волчу АллахӀе ша доӀа дийр ма ду хьуна, «فشفاك», цо хьуна тӀаккха дарба дийр ма ду хьуна, элира. Вукхо АллахӀ цхьаъ вира боху цуьнан хьалха. АллахӀ цхьаъ вина ийман делира цо, оцу жима кӀанта АллахӀе дегӀа а дийгӀира, «فشفاه الله», бӀаьрса дӀадаьлла хилла волуш волу, и бӀаьрса хила ма-хиллара, хила ма-деззара юхане хьадеара боху цунна. Ма боккха бохам бу иза. Оцу кӀантана АллахӀ Дала луш долу доӀанашна жоп хьажанаш. Юха цул тӀаьхьа шен бӀаьрса тадала, оцу балхана воккха вуьйш, а кхийцаз куьг лаьцна паччахь волчуьнга вуьгуш хилла волуш волу, данккал вола а велла, паччахь волчуьнга хьавеара иза боху. Цунна улле вахий Ӏаш вара, тӀаккха паччахь цецвелира. Вайн, ткъа бӀаьрса доцуш хилла волуш волу шен везир тахана волавелла елаш ма ву аьлла, цо цуьнга элира боху: «من رد عليك بصرك؟» Хьан бӀаьрса юха хьан дерзийна хьуна аьлла. Вукхо элира боху: «ربي», сан Дала делла-кх шена аьлла. Шен Дала хьаделла шен бӀаьрса аьлла. Вукхо элира боху: «ولك رب غيري؟» Вай, и дуьйцург хӀун ду хьан? Ша воцург кхин Дела ву хьан аьлла. Ма боккха бохам бу иза, ма галваьлла хилла иза. Вукхо элира боху: «ربي وربك الله», хӀан-хӀа, хьо Дела вац. Хьан Делий, сан Делий цхьаъ ву иза, АллахӀ ву, элира боху цо. «فأخذه», оьгӀазвахара и паччахь, тӀекхийтира и цунна, хьалацийтира цо иза, дӀавихкира цо иза, Ӏазапаш дан долийра цо цунна. Массо а кепара Ӏазапаш луш, хьуна ша воцург Дела ву бохуш, мичахь хезна, хӀара мичара хезна хьуна къамел бохуш, хьийзош, хьийзош, кхин шен дегӀал аздаршка са ца деттаделла, цо ма-дарра дийцина-кх цунна, иштта жима кӀантана тӀеваханера ша, цо АллахӀ цхьаъ вахь, цуьнга ийман диллахь, тӀаккха ша доӀа дийр ду, цо хьуна дарба дийр ду, элира, ахь ийман диллахь. Эццахь ша ийман диллинера аьлла. Эскар дахийтира, и жима кӀант схьавалавайтира, жима кӀант схьа а валавайтина, цо элира оцу паччахьо цуьнга: «ХӀай кӀант, — аьлла, — хьан бозбанчалла хаза нехан санна гена даьллаш тера ду, бозбанчаллехь чӀогӀа баккхий кхиамаш болуш тера ду хьан, акмах цамгар, абрас цамгар, иштта дарбанаш лелош ву хьо, массо а кепара цамгарш дӀайохуш дарбанаш лелош ма ву хьо», — элира боху цо цунна паччахьа, тӀаккха хьуна хилла волуш волу сахьири, тӀаккха цуьнца царна Ӏамош хилча иза, сихьри тӀехь вац хьо шу вара тӀаккха. Цо лелош долу дарбанаш кхидерг, кхидерг сихьри яц хьо шу. Вукхо элира бах тӀаккха: «إني لا أشفي أحدا», ай паччахь, ша цхьанне дарба деш ма вац, шекара хӀума ма дац. Дарба деш верг ша ма вац. «إنما يشفي الله», дарба деш верг АллахӀ ма ву, элира бах цо. Оцу паччахьна хьалха. «فأخذه», хьалецира цо иза, дӀавехкийтира цо иза, «فلم يزل يعذبه حتى دل على الراهب». Юха цуьнан Ӏазап дӀа ца хадош, даккхий Ӏазапаш Ӏовшийтира цо. Кхин а дома а ца хилла, кхин са а ца деттаделла, шена и АллахӀ Дела цхьаъ вар хьехна хилла волуш волу и рахӀиб вийцира-кх жима кӀант тӀаккха. «فجيء بالراهب», тӀаккха и важа рахӀиб, Далла Ӏибадат деш хилла волуш волу, хӀо жимачу кӀантана Дела вовзийтина хилла волуш волниг, иза хьавалийра, цуьнга элира бах: «ارجع عن دينك», хьайн динах юхаверза, нагахь санна хьо юха ца верзахь, ша хӀаллаквийр ву хьо аьлла. «فأبى», и рахӀиб, и Далла Ӏибадат деш хилла волуш волу иза, вухкхийтира бах, ша шен динах юхаверзар ма вац. Ша АллахӀ Дела цхьаъ вар юхавер ма вац аьлла. ТӀаккха цуьнан тӀаьххьара и юха ца ваьлча, цуьнан тӀаьххьара и вийра бах, муха вийра хьовсанча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вийра куц дала долуш ду. «فوضع المئشار في مفرق رأسه فشقه حتى وقع شقاه». Цуьнан коьрта метте логгах херх лацийтина, и дӀа а вихкина, и херх хьакхийтина, цуьнан коьрта, цуьнан дегӀа шина декъе декъа а луш, иштта и хадийра бах. Оццул чӀогӀа дукха Ӏазапций вийра цо и рахӀиб. Цул тӀаьхьа оцу паччахьо шен везир хьавалийра, цуьнга элира бах: «ارجع عن دينك», хьайн динах юхаверза, ца верзахь ша хӀаллакву хьо аьлла. И везир юха ца велира бах, ша шен бӀаьрса юхаделла хилла волуш волчу, ша цхьаъ вина волуш АллахӀах юхавер ма вац ша аьлла, и цхьаъ варх. ТӀаккха цуьнан иштта логгах херх биллина, и херх хьоькхуш, корта тӀера а боккхуш, шина декъе охьавожийра бах иза. Цул тӀаьхьа жима кӀант схьавалийра, кхиттара валаза кӀант ву гӀулам. И жима кӀант схьа а валийна, цуьнга элира тӀаккха: «ارجع عن دينك», хьайн динах юхаверза. «فأبى», и жима кӀант вухкхийтира хьуна, вер ма вац ша, юхавер ма вац ша аьлла. «فدفعه إلى نفر من أصحابه», цул тӀаьхьа цо дӀавелира хьуна, шен цхьацца накъосташка дӀавелира цо иза, лаьмнашка хьала а вигийтина, иза лаьмнашка буьххье хьалаваьллачу хенахь, уггар лакха буьххье хьаладевллачу хенахь, цуьнга алалашний, хьайн динах юхаверзи хьо. Нагахь санна шен динах и юхаверзи, хьавалор ву аша. Ца верзи, оцу лакха лома тӀера охьакхуссур ву аша аьлла, оцаьрга дӀавигийтира цо иза. Хьалабевлира уьш, лакха лома уггар лакхачу меттиге хьала а бевлла, цара цуьнга элира бах: «Хьайн динах юхаверзи хьо», аьлла. Ца верза ша, элира. ТӀаккха и чукхосса гӀерташ бохкуш а болуш, оцу кӀанта доӀа дира бах: «اللهم اكفنيهم بما شئت», я АллахӀ, хьайна луъу бахьана хӀоттадой, хӀо зуламхошах маьрша ваккхарахь со аьлла. АллахӀ Дала жоп луш хилла волуш ву и жима кӀанта, и доӀа динчу хенахь и лам бегира хьуна. И тӀех чӀогӀа бегабарна эцу лам тӀера а охьаийгира уьш бах. Шаьш а охьа а оьгуш, белла-кх уьш. ХӀара дийна висна-кх. «وجاء يمشي إلى», юхане а, хӀунда вада а вада кхечахьа дӀа а ца воьдуш, юхане эцу паччахьан мер кӀел тӀе хьавеара иза. Цо элира бах тӀаккха, эцу паччахьо: «Вай, оьцу болу хьан накъостий мичахь бу?» аьлла. Цо элира бах: «Шаьш иштта хьаладевллера, ша чукхосса гӀерташ бара уьш, ша иштта царна доӀа а дина, лам бега а бина, уьш тӀе чу ийгира, ша цӀа веара». Цул тӀаьхьа шен хӀорда чохь лелаш хилла болуш болнаш хьа а кхайкхина, цаьрга дӀавелира цо иза. Уггар къоргачу меттиге, уггар эцу хӀордан юккъе кхаьччу хенахь, шен динах хӀара юхаверзи хьажа, ца верзахь, эцу хи чу кхоссар аьлла. Эцу уггар юккъе иштта дӀа а бахана, эцу шайн паччахьо ма-аллара, цара элира: «Хьайн динах юхаверзи хьо, ца верза», аьлла, и чукхосса даьлчи, хӀокхо доӀа дира бах: «اللهم اكفنيهم بما شئت», я АллахӀ, хьайна луъу бахьана хӀоттадой, хӀо зуламхошах маьрша ваккхахь со аьлла. Эццахь тулгӀенаш тохаелира хьуна, мох белира хьуна, и хӀордкема тӀекӀалделира хьуна, уьш берриге кӀел хи чу бахара хьуна, хӀара кӀант кӀелхьара ваьлла, юха ваха а вахана, эцу паччахьан мер кӀел хьавеара иза. Цуьнан тӀаьхьа а веана, вукхо элира бах: «Ва хьоьца болу накъостий мича бахана хьан?» аьлла. Цо элира бах: «Уьш ша хи чу кхосса гӀерташ бара уьш. Ша иштта доӀа а дина, АллахӀ Дала царах маьрша витина со, ша уьзуш хи чу а бахана», аьлла. Юха элира бах эцу паччахье: «ХӀай, паччахь», аьлла. «Ша аьлларг ца дой хьо, ша вен гӀерташ ву хьо. Делахь ша аьлларг ахь ца дахь хьуна шен велар волуш, ша велар волуш вац хьуна». ТӀаккха эцу паччахьо сихонца элира бах хӀинца: ХӀокхунна ша Дела ву бохуш хила болуш, хӀокхунна берг боху, хӀокхунна дерг паччахьалла массо а галдоккхур долуш догӀу, хӀуъа дина вен везаш ву цунна хӀара. ТӀаккха элира бах, хӀун де ша хьо вен аьлла. Цо элира бах, хьайн къоман, хӀо хьайн махкахь болуш болу берриге нах, шерачу аренга, вай дуьйцург хезар долуш, вай гуш болуш, шерачу аренга хьагулбе, и метте хьагулбинчу хенахь, ша цхьанхьа, массарна гуччигехь цхьанхьа дӀатас, дӀавеккха ша. Цул тӀаьхьа шен Ӏодах бош болу пхерчий хьа а эций, шен Ӏодаца, тӀаккха шена тӀе пха тогӀа, «Бисмиллахи роббил гӀулам», алий. И алий, тӀе то тӀаккха лер ву ша, кхечу хӀуманна ша хьо велур волуш вац, шена, хьуна ша велур волуш вац хьуна аьлла. Хьай, «Бисмиллахи роббил гӀулам». Оцу жима къонахчо цхьаъ вина хила волуш волча АллахӀан цӀарца аьлла, и цӀе а яьккхий, шен пха то аьлла-кх цо. ХӀара хӀун дан валла, берриге нах хьа а гулбина, и АллахӀ вовзийта гӀерташ ву иза, хьовсийша цуьнгахь долуш долу доьналла, цуьнгахь йолуш йолу къонахалла. ТӀаккха и дийр ду ша аьлла, цо берриге нах хьагулбинера хьуна. Хьа а гулбина, цуьнан Ӏадда а, цуьнан пха хьа а эцна, цо элира хьуна боху: «Бисмиллахи роббил гӀулам, хӀо жимачу кӀант цхьаъ вина хила волуш волчу АллахӀан цӀарца кхуьссуш ша пха», аьлла, и пха дӀа а кхоьссира цо, и пха оцу кӀантан коьртах а кхийтира, иза дӀакхелхира боху. И меттехь нах, нехан дегнаш шу ийман доьссира, оцу бош болчу массо а наха элира боху: «Аманна би роббил гӀулам», оцу жимачу кӀант цхьаъ вина хила волуш волу АллахӀ Деле ийман ма дилли оха аьлла, маьхьарий беттара цара, цигахь бош болчу массара а ийман диллира боху. Оцу махкахь бош болуш, оцо хьагулбина хила болуш берриге нах ийман диллина хилла-кх тӀаккха. И цхьана къонахчо, тӀаккха бина хила болуш болу белхан цуьнан ният мел доккха хилла, и нах нисбан. ТӀаккха цуьнгахь моццул хьекъал хилла, шен са ца кхоийна цо и нах нисбелчхьана, цуьнгахь моццул йоккха къонахалла а хилла. ТӀаккха паччахь оьгӀазвахара, паччахьан гонахьа цунна дагабоьлуш хила бош болчу наха элира: «Хьо кхоьруш дерг тӀедеана, хьо Дела ву бохуш Ӏаш дара хӀинца, вайгара паччахьалла дӀадер ду, вай цхьаъ ца дахь бохуша, гуттар а шайна вай хӀун до бохуша, шайн бохкуша». ТӀаккха цара барт бира боху, яккхий саьнгалш а яьхна, оцу чу цӀе а латийна, оцу шайн динах вуха ца ваьлла хила волуш волниг а, иза цӀерга кхуссур вай, юхаваьлларг иза Ӏадвуьтур вай аьлла, и барт бина, яккхий, тӀаккха, саьнгалш яьхна цара. Яккхий саьнгалш яьхна, хьабалош, шайн динах духа доьрзий, ца доьрзу бохуш, и нах цӀерга лелхаш, дӀакхелхаш хилла боху. Оццул чӀогӀа АллахӀ Дала ийман доссийна хилла церан дегнаш шу. ТӀаккха элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «حتى جاءت امرأة ومعها صبي لها». Иштта цхьа зуда хьаялийра хьуна, карахь дакхош шен бер а долуш яра иза. «فتقاعست أن تقع فيها», тӀаккха оцу берте а, оцу цаьнгал берте а яьккхина, хьайн динах юхаверзий хьо, ца ерза, шу кхуссу хьуна аьлла, вукхаьрга санна шега аьллачу хенахь, шен карахь долуш долчу берех къа хетта, жимма юхагӀоьртира боху иза. «فقال لها الصبي», оцу беро элира боху, бер дистхилийтина долу шина кхаа меттигех цхьа меттиг ю хӀара. АллахӀ Дала бер дистхилийтина йолуш йолчу кхаа меттигех меттиг ву, кхаа меттиг цхьа меттиг ю хӀара. Оцу беро элира боху: «يا أمه», аьлла, хӀай сан нана, «اصبري», собаре хилалахьаний, «فإنك على الحق», хьо бакъонна тӀехь ю хьуна. Хьо бакъонна тӀехь ю хьуна, юха ма ялалахьаний, хьайн динах юха ма йолалахьаний аьлла. Цо и элира, и нана тӀехь чу иккхира боху. Иштта къонах хилла и кӀант. Цуьнгахь долуш долу къонахаллех вайна а доккха масал ду. Жима ма ву иза. 15-ра ваьлла а вац иза, хӀетте а эцу махкахь Дела цхьаъ варе кхайкхина цо и нах эцу махкахь, цул тӀаьхьа и паччахь хӀаллаквина, и паччахь дӀа а ваьккхина, наха ийман а диллина, Дела цхьаъ веш, Далла Ӏибадат деш дӀабахана хилла боху цул тӀаьхьа нах. Цхьана жима къонахчо бина хила болуш болу бох бахьана долуш, шен са а ца кхоийна цо, кхера а ца велла иза, бох бина цо. Цундела къонахалла бохуша вай дуьйцуш хила долуш долу къонахаллий, къонахчуьнгахь уггаре хьалха хила дезаш хила долуш долу куц а, иза ду хьуна илло воцуш а, майра волуш а, ша тӀелаьцна хила йолуш, шен бакъонна тӀе дӀа ца волуш хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала къонахалла бохуш хила долуш долу, хаза хила долуш долу сифаташ, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадийцина долуш долу и дерриге сифаташ хӀорангехь схьагулдойла вайгара. Делера саллаллаху. Ассаламу Ӏалайкум.